kila. Lehi panongu hami kükümsü küsaje akeu kulo keu lo emo kuthu la. Shapa kata cheni keno ipi panongu kimiya. Aküküpüna jeli, kumo akeu tsa tipaqo tsa keu lo keu lo, hini alo kumo sha lo kano ka pini mlo lo lo chi, alo shikimthe ai. Shithagla ko lo kübam keu kumo ipeghi ani, kütsala keu kümza pa ani, aghungu tsa ajeli ajeli kütsam keu ani. Pini wa alo kemi, kulbe pa kemi, süsü pa kemi, timi tipaqo no. Kuno kuchou, kiu no kichilio kela mthale ku. Niu no alo khe, pino Bible phipe pa, pino pa pa pa. Ko pa neti, kishile pa neti, kishile pa neti, iye. Akighi kükümsü lo. Kütami kükümsü lo. Phone pe chekela backup, power bank pe pu. Charge akiti. Kya le hopo, kya hopo, kemo final decision ne ina shima sake. Ti appointment na sani. Inlo, chilo, inkhulo. Kemo, hiye khichu kya, he ku kya kyu, decision le inu ma secretary. Puno la lo kha inku, no na inku sha inku, no no kutami na decision, all leadership na decision su na pa ye, ya ula khan ne chimi na shi. Hele hi Alhou tsana ka yo olo lo akuba kyu, aküzü kumo kemu keno jukutolo, shinsügholo, tsala mo phikümtsa aküsha ka ye, nono ngo akeu, nono yukhwe ka akeu, khakümtsü le tipau küküna, yeva kai nani, mo yeva kai masai. No tishi yeva kai nyo, keu no timi küku pa kai kya, kuwa lo khen ko. Nono theology phiyong kela. Khile khile no kha thapa ke nama theology phiyong kela. Ku kha thapa pa kela tipa khile mo kümsü na ke. Offer lo recharge no ku kela ku kela aji shang na o number ye kili ke bu mun shi. Ti hu pe la ye shang ko ku la ta jin na sin la khayin na gam tu lo ra ba la ro no a ho ni ne. Ti de no theology phiyong no kha tha. Ni tipau ju kishi kha thapu kishi pikhi kela tipau no itsüpesü, momu tipau no iu passport chighi ni tipau imlo la khena alo pula aji, alo kha aji kapsa, alo kha po. Atha khane cheu no, atha pa ji shimo keu be cheu no, e kushine ye alo kene pikha tha kela. Ina ma service pi thulu kuku kuku lo sha lo ina ma za ye shu pi kümsü ye za la. New class, new kümsü ye director ai la, engineer ai, doctor ai, to mu kukela kukela kümsü khai. Agala ai la mla ye to ma khai. Ikhula kile mi ne ba mu ne chem. Ni kushi ni ba mu te mu kela ni pa ne chem. Kümsü ko la nya ki yu. Nya la kha ki yu la ra ja ki yu lo ki sham ke ne ko na ki le ipi ine iki nya shi se. Kula kan le nya ina ru su ko. E kha tu na ki le ki ba ki na ba ni ko ko ko. Tim na mo shi pu mu za na sa ko ki chi. Ye we, ye shu lo yo ko ko je lo yo ko ko. Standard size bu ka. Na le lo na ring la yo nya ho na ring la. Na nya lo ki sha lo ka shi. Ye no ha le. Malo kuchwe. Ipe amlo kha ishi, ishi ta la hindi la samba ipe, kha ta ta no ta samba ipe no ta ru de ipe che. La. Ni kichini ashi ku new commitment, fikha ba la the, be ku thona ba ye, ye kene mo ye kene ye lo ba ye te. Khishina mo khishi ye lo ba ye te. Atho khashina mo le ta atho khashi ye lo ba ye te la. Along ta ke na atho khashi na ba argument ku pulo le be che. Nono kukhe süghi cheni kea, no bala mta no kuyeghi cheni kea, ipi keu no pive cheni kea, apu ithimi la, atha khashi keu no la, ai, she, ei, kimi ghi ani kea la, pi, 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 na, pi, na, na, pi, na, pi, na, pi, pi, shi ku, ta, ino kha, ishi pa, pe, kum, sa, an, oi, ipi alo, ta, ka, ki, ki, pe, na, pa, ta, ki, na, ei, she, aza, la, ki, lo, pa, lo, pa, lo, ke, ba, item, sa, i, la, i, shi, pi, si, she, mo, ku, ta, me, na, pa, ke, ta, i, ku, la, shi, pe, sa, i, ke, la, i, ta, ka, alo, i, ki, me, la, ni, pi, pa, ta, ka, shi, ke, lo, na, la, ki, me, le, shi. Ye ba ho kha ye ni atho kha shena ba ye, alo to si theve chene. Ni wa ho kha ko, aku ko no ni pe thap sena ba ye, no tia promotion shine ye, training center lo ma ye bi, kümsü na ba ye, ai kisi ki to ka hai. Atho hili promotion shingyu, nkhala khike ni kumsule na ba, athoka lo na tana alo, awu ithulu nani. Kima athoka lo kini mkumsu, ka mkumsu, atsana ba mkumsu. Nyukshi pa kshukela, ene na pala, o appointment order ne phala kithe, kha khui kithe, rümmi kithe, rümmi kithe, alo lo kina khabai kina kuto sikithe, buchibo phone, tower achi kumolo na kupsa ke ta alo, sasa achi kuto kupsa kula ku inhem, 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 inhem. Nino botho ba ke de chikini aruna kibala. Botho ba ke de chikini aruna kibala. Alo na Abraham, Abraham kumo, Abraham. Abraham kulo na shi, o ba khele, o za khele no, tim khele ku no. O saunyo kuta yo ala ibabelo o shi ke Abraham ye ababelo shi. Nino botho ba ke do chikak thala jona pala. Abraham ye botho ba ke do chikak ye Alhou kol ba ababelo. Thimela kiba ya jim shimona ababeche. Alhou instruction. Kiche mijes ke ba ye zakumebe. O pumo sauke, o mo sauke, akcha ke mo sauke, o no ke chuvelo, o shikela. O pkhelo za khelo uvile kyo ye te ababe ngemo. Ku sauke ku ku pe ke pe mo ke ke le tipo be hom ka pa pa ti shu Lot sa sijin shi. Chiklo jona ba ye. Paptsama. Pasa si cheni ko, la ko ben, hila ko ben, hila ko, hila ko ke ben ke mo, ko hong na pa ko ke la di pa ko ko za di mo. Ben glass hau pu, ATM lo pu, u password a ti tiu kum se ko ma ke tu la. Pisa ke lo ma ye mo ti ko i ka mo ke ba kha la mo shi. Ke Abraham ye ababe cheni ke ma lo lo pa psa ni, pa ki ni lo ma nya ka lo ma ke to ko za di mo ke ben glass di ATM. Secret number mtha kuma ake de pai, ai kina ka ala alo, to kul ho kola cheni ma ambu tsam thana ana shi. Nyung no ko a, he. Apostle na ki do to pa ro chikha pun chikha solo jona ba la. Hele ka ka sa ti kine chi. Ato ulo. Paul re ti kyo ye, no ye ka ka kila ruda kuma no ruda kila, upu ishe pe shi pe ke, alo ko object ni, tungu ku be che pa na ti pe ke me ka ro chikha solo. Inge mo pa ye ki shi kutu kuto, kaskhi, a khokhi lo shipi khengel, tiwe na, biu no pa le pingi ne shi, timeki. Kuno pono iti shi, apostle na ki do pa richle kuna appointment order ni shi khade, special order sikyu, no men pastor shilo, pastor shilo, chairman pastor, tipo shilo, pastor shilo, order ni shi khade ma ni la la, tipa ko la, aksum khade na, azile na, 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 pichile na. Kemu Hebrews chikhi tsügholo, ikemu pa ye kishi kuto, kutu u küsükhi, nkela tiye ino Bible pine, ke thono de opicha mo, tungu kumche mo ke, de office piche mo ke, pine amdo no bapse ne ke, de gona alhan, de no, Paul lo, kishi kutu u kuto, nkela tipo shikabe ke pa ye ku, no pa shipsa mo no. Alhou kemqo. Ningu kukulu tsala tipau kümsüne. Appointment oskeu iskeu tipau kümsüne. Mthaku appointment order likhi kaka Alhou kaghala pa lo te service ke thole te ministry moe. Te government service. Ajina kutuka ke thole kukela department lakhi na mla ke ta ke thole lo te ministry. Kemu Hebrews chikhi tsügholo, Alhou ngo kimthena kishi kuto, kutu küsükhi pa kengel, oshikale pa na ba, lo te ministry ke tho. Ke ti ni tsaka kumsü ni she ne service keu, ne ministry keu. Tsala ma Alhou ngo khis keu ka, Alhou ngo psa keu ka hana pa ye, no te service sa na. Sabak ne appointment keu, retirement do to keu, ono mla keu she na. Ke thono te ministry mo na. Motho ba ke de chikhi ya, chikhi singla. Abraham ye la. Abraham ye himtolo pa ye Abraham. Abraham ye pa ye Melchizedek lau chikhi saje ketse. Alhou no kushe kile himtolo mla. Nungu botho ba ke do chikhi pungu. Ajo pungu lo. Ajo pungu kutolo. Aye puko kihijulo. O tipo ko de sine kyo kutolo pe. Kemu pa je kiltsu mo shi. Ipu ye botho ba ke do chikhi sing. Ajo pungu, chikhi pungu hima kono nole, himuno idi lau ye, oje ye Abraham kumai, ikemu oje Abraham ipi kunai. Onpi ye Sarai kumai, ikemu onpi Sarai ipi kunai. Botho ba ke do chikhi sina chikhi pungu lo. Aji ku dele ki thiu no, amrosa, Bible pene shi. Ni, aja khaulo na Alhou kaghala pa la. Nono chike po sina, nono shoke po sina, umni ke po sina, akhau sina, akho sina, akitheu kuve tsa kilo le. Tokho tsa nani. Ne kipilumpo. Abraham ye ampe 25, pana ampe 75, pana ampe 65 shakena boto ba ke to chiri kilo kulu ke chue. Ipa ampe 25 kutola Alhou pa pe Alhou ola ke tokho ye mthai. Tokho mthai. Ipu kukela ashou tsa pa psani akum chakela pa sishai. Awa jo piu vele piu pe, mo vele o vele piu pe, keu kushe pa kukela pa kukeu tsa pa vele kumana ke. Ye moto ba ke de chiri sina lo. Pungu lo ye mo na hi lao ye, o je ye Abraham kuma ye, Abraham ipi pine. Ajo chiri pungu lo, ye mo na hi lao ye o ye Sarai kuma ye, Sarai ipi pine. O Alhou kemko. Appointment order kyo le pe kutba regularize muna ga bala. Or church no ma ga yele. Abraham no te la ampe 25. Tu kholi hum thapu. Kemba kiptolo kutul ke cho. Ba Abraham na ampe khe. Sarah na ampe. Pato kusha ke na. Isaac ma tsana shi. Isaac ma tsana. Ampe 25 kutolo kuto kutu pa Alhou küküla tu ye mini ngoi phiti kutolo kuto kutu su huto naima. Mama ti kutolo mlo ke kuda ima. Mnu le sai. Aya kalo na Alhou kai ke kumoe kupulum ko. Alhou kai ko. Aya kiteu Alhou ni khne khne skill salam tsimi shi ti masa. Yo la kan le disla. Kalo sa sa ki to ke ko ki. Ya to ki ne bi. Kipimi shi akila na, Alhou sasü katha na kya ba kipe. Kuhong ne appointment order sü, "Oh, pastor, oh, min pastor, youth pastor, kai je ku ba kila, palong to shina yo yo prestige." Timi palong mo change yo. Ta ka amu kish ku pastor shi ne lo, revival or decision ko lo ko ne mo ke kwa, kyo ka ne shi ayo lo ke ke. Te ko ne pa ke no ta ka sa tu. Ene piu pelo, theology piu pelo na lo, ene sku, kapsa se, ene mu kapsa le, ene pano le pe. Kwano, titoi ganyo. Ene mtsimishi mpe, ne khatam pe, ne world church lo ma pe, ne regularize pe, ne aja kium ta pe. Kium ta ko ta ene pastor she ko, ne youth she ko, ne public ka, ne congregation ko lo ne te regular le lo ko ni kun ye kishi ko. Tishi mana ba to kamza khanji. O lo thuna lo ne ni kulu da shi. O to khona kamzi shi ne ni kulu ma se ke ba kanji. Tsala mo mo cho lo le pa ha ye. Ipu o lo thi ni kumo. A ko lo ni kumo no ti pa o lo no world church na. Retirement shi le ke sha. Chalo pa da lo ma za mthana. A sha ka shi le. Yunno. Isaiah 65 aro 13 lo. Julo, niye kunga kithe eno ayeghi kithe lhope ani. Niye kunga kithe eno ayeghi kithe lhope ani. Isaiah 65 aro 13 lo. Akithe lhope ani ba yu kikhiye, akithe mino ilo niye kutani shi aqame runchi. Ninguno ipe kulakeu do kütha alo ta chelo relo pa ye. Moses na Alhou sasü küpsa pa aki kine khan Alhou psa lo pu, Alhou lo tsa ithile pu peso, Israel mqo na pikela ipe kulakeu do kütha alo ta chelo. Israel kümtsü na, nona kiu ben kela ningu pala pulani, Egypt khele no ben kiu pulani, kümtsü na pulo na kümtsü. Alhou ampeu no Israel mqo no mo akeu ala ikighive shipe. Ye akeu chola. Alhou ampeu no Israel mqo no ngo akeu ala ikighive. Ikela Israel mqo gholo Alhou ampeu no ikighi ngove kela, aghungu kimthe lo ngove kela. Egypt lo akükau kumsauve. Mtauve lo, no mno kikithe no mona pa ni thina ke mtauve le pe hai. Azügha Alhou za pesü piche. Kemu Israel, Moses ye, iwu Israel kümtsü convince shilana ake, kümtsü aza pikhat khamana ake, kon Alhou ye kemu na awa. Kemu kümtsü no kulon pe kümtsü Alhou ampeu no Israel no ake ala ichighi kela Egypt no msauve. Kupulum ko. Ni God la Alhou ichighi pe masatun. Nchini kla Alhou ngo pe masatun. Alhou ngo ake anchishi pe masatun. Ago kilo ko hai kila ho khalana. Pakta kyu ku kila la kya anchi pa ake kila no pe masatun. Ni kapsa ku dishe. Sala kala me ta cheko kila ni ine izu le kila tamu. Izu mo kila ni aho khala ngo pu. Ai to kula henke. Ni ai to ku na ai to ku chire ku to la ho khala ngo pu. Hila aho pe thashi. Pe hila aho khakin yela kuta khale pa po hila timu ku shiba pe thashi. Kuta hila kuta hila pa hila po pe thashi. To ko ho chire ku ta le ke za ni lo le ke. Ni chire ku aho pe thashi ya ono. Ako na ai to ko hem pe zona ako ku khala ko kuta pe si mo je. Kuta mo kya. Kuta. ina sheli kete. Ye pu. No izü le ke ko ne la ke. I pastor le izü le ke ithana. Ye izü le la sha ya chu shima la ke ya Alhou shi. Izü ina ko sha ke ni na ta ithana ke. La. Ke kuta la. Beri keu ye. Thobo Sunday ani lo na kina ngi po ye. Beri keu ye. Pa beri pa sai ti jini benji. Ye, Alhou lo lakhi kumkeu lakhi na, pau bena alo ve akeu kola alo ve sükha amla sa akeu kola, amla sa kha ye keu ta, ningu chilo mu kumo keu sa ta kala akeu kha zon lo kumo, hakhala ye. Ye puka putsa puka mzei thema na mo ko he ga kimi, wolo timi, kha lakhi na kha ti kum ko he ga keu kola, ine timi, a kha lakhi ni timi timi ko na ni shi. Te kuta me. Kuta lo kea. Ipu tipau shi tingyu, Alhou ngo kimthe kuka. Alhou na khine khine skill kuka. Tipau au na ye tsa ku. Timi hipau ye hipau, hipau ye hipau, hipau ye hipau. Ai shi kula, ye ipi ho kau. Ye, ya Alhou shi kimthe na. Ne sna pa na. Oi, ze tipau. Ze ni pastor ye. Ye, ija ke ithana ma. Ene kla mo kwa shi ke kishi kwa ithile na. La, bere keu ye tena chu. Yu bere ko ye sai chi jene keu ye tipau ke chu. Ipu ine yu bere la chi ki ithani keu tipau ke. Eke ine Moses na Israel kümtsü itipu Israel la keu pike pu kela. Pipu panongu kamane ke kütsü kime khamne kela. Alhou ani bere panongu le ikirine benshi. Ni chile kila Alhou, ikhipe masai. Ni küksü la Alhou ighipe masai, ni kighi la Alhou ighipe masai, ni lekipe vecho na Alhou na amla kemi ni lekipe gholo ighipe masai. Yethono, ni küksü kivi, ni kighi, ni kivi, ni lekipe kivi, shile pa Alhou na tipa lo pulo se khasma ye, ini bule bule shimje. Oi, no kighi timi ke, kighi timi kidam no küsü che ke toi. Kwa no, kwa no, kwa no ghili ta, pighi shi, pighi shi, ini tsai mo shi. Kuma lem mo shi. Pana ba ke ga chi ke na tsi mo shi. Ga ta li na da shi ko shi. Ino kum pin pesa. E ki mo lai. E tim no ho ke li hi ke li ku ke la ki che ki pe ta. Mo ba chi no na ka sim ba li ki pe. Sim ba li ki pu su ke ne a she ka la mo ti ke ho tim lo bu shi ne bi. Ene ba da pa mo sa shi ni ba. E pin ko le chi. La, ye ishi kyo uno kutao resource ko, pe thayeli kuni ko sa ta moi. Ne kuni ko sa ta moi. No no kyu kyu ko no kuta na mo Solomon lo ye. Moses ne Israel ko le message sikela. Israel lo ku ne kyu pa no dola küsü kimela kyu tipo kükala na Alhou na le kyu shi pe ire ne ke te. No no kyu kyu ko no kuta ko ke mo küsü ye. Timi lo bula masa. Pu timi na amla khave kela Alhou timi na amla khasü khama sa kini tipa se pe. Ningu commitment. Ningu no. Ipe kula ke de chikisi. Ajo pulo. Ipe kula ke de chikisi ajo pulo. Aksü Moses na aksü pesü atu kula hepku azi ipe ke. Eno itaghi panongu ghapikeghi yelupe, tighenguno allow no itaghi, ipe kulakeu do chighi tsügho, aru chighi thüno chighi tsügho lo jono pa ye, Moses no Ampeu lakhi mi shikela ye, atsünu puzü eno mana wokhitsüpe. Ningu alo khemqo. Israel mqo no muzü thakela Moses no akighi shikela mana wokhitsü. Atsünu hapu kuchulpe. Moses no aküsü kipe atla hepu kela azi peghe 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 tela. Christian shikeu ani pe akheno kupu pinni shiva kini mqo. Ti local church ta ke sime akhasala. Imu te hila. Israel mqo, kupulu mqo sasü, hilau ke tlau ke keu do hechala ini keu. Imu ni mo te hi Alhou la akini jipu mana o khepesü ni ko no jikeu le kya. Atsünu hapesü ni ko gha küsükepua. Aksü kipe, gha thaba aksü kipe atokle kuba zi pe ni ko lo jikeu le kya ini kupulu mqo ni. Kithana muzü tsuku shiro ba be je ke da khale ye pa yo khale ni, pa yo ba be mo le ni. Ye mo kupu kuno shi pa ni kyu chun shai, shen shai, yen shai, un yin shai la la. He tipau, ini kukit pau khojile masanji. Na sadaka la ani pe tache, mo kyo le kila, sadaka ni arsi sa ni ho tache kini shila. Pisa kija ye, yo pasa hazar lo mo ye wa, tipau ni tipau pa le, pa ta kini shi. No kashi, kashi ni, kashi la pa, pastor kashi la ki, ite ni urom kini shi. Hili lo shu ben ye, akirimishi, kuta akirimishi. To mo te cha akirimishi. Aki shilupengeu, ali shilupengeu, aki lhoksala amnani, imeli da aki shimlana ni aksa kusana, ashili kusana aki shimla amnani, kakava na zan sai, chuka shilupelo, rom shilupelo, aksa khulupelo, ipi ighiken pelo na aki shike, ino onkela, kihirukela, Dimapur lo, Kohima lo, Satakha lo, Zunheboto lo, aki shike pa asar, asa kümtsü da asar ke RCC ki, hata chekin shikana. Kekutha ba. Ti azüni ipi aghi tikecho, mana ipi aghi tikecho, atukhula azüni ipi aghi tikecho. Service hona aghi shi, aghi shi ke service tu. Regularize hona aghi ko hona aghi shi ke regularize. Ni kighini na kiu ini kukela tipo, khoshine shi na ba aghi abu la. O kighini aghi kushne. Johana atsa kiga aghi to ba. Atsa la ka lo no. Khuno ningu phu kelo, pa kümla, mla amasai. Putho shive aye, mla lumai. Ni, John topa, atsala ka alom